Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Em dîsa biwerine xwendina Memûzîna navdar, Memûzîna Ehmedê Xanî, pirtûka gelek qîmet û rûmet. Em guhane ser beşa bîst û neha. Beşa bîst û neha بحثا چونا ستیه دکت معلوم زیت ستی چوگه ها تاجدین زیم به تن مایا او جی گریو گازن دخوا به هر تشتیره دکت مثلا اسوار خواه خود که مخاطب و جاناجی تشتندی دکت مخاطب گازن ده خود کن گاهی دکر ستی مخاطب او رنگه او ملک معاتب کای روح و روان قلب زینه نورا بصر دیار و دینه هم شادی و هم جفا و هم دم هم لحم و عظام و جلد و هم دم هم شیره و هم چناح و هم پر هم شیره و هم جناح و هم سر هم بیضه و هم آشیان و هم پر جار جار ذکر ستیج خورا مخاطب بر داخوی او رنگه او ملک معاتب به وی شکلی بوی ملک صفت را داخوی اتاب خالد کرن اتاب نازداریا خالد کرن گریو گازده خال جمع دکرن دگو چد گو گای روح و روان قلب زینه ای رحمن ای جان من ای جان قلب زینه نورا باصر دیار و دینه نورا دیتنا چاوه من نیرا دیتنا بیناهی من هم شادی و هم جفا و هم دم هم شاد یعنی کیف خوشیام الجم هم جفا نخوشیا من کلو کدر مجیب پیره هم دم من یعنی هر وقتی بمره هم لحم و عظام و جلد و هم دم هم گوشت و هستی و جلد و خودیه هر وقت من هم شیره و هم جناح و هم سر هم بیضه و هم آشیان و هم پر هم شیره ها من هم جنگ من که از بکارم به بفرم هم سر من حوال من هوگر من هم بیضا و هم آشیان و هم پر او هیکا کو تجه درکت عین هیک یعنی ام هر دو وجد فرق که چیکا ام جه هیک درکتینا هم هلینا مجی یکا هم جی چنگ و باسکه مجی یکن Evet, biz Memuzin kitabımızın 29. bölümüne gelmiş oluyoruz. 29. bölümünde zin artık yalnız başına kalıyor ve artık bazı şeyleri kendi kendine konuşturuyor. Burada da hemşiresi yani kız kardeşi Siti'yi hedef alarak muhatap ederek konuşuyor. Evet, Gagahi'deki Siti muhatap, Siti'yi kendine muhatap alıyordu ve şöyle diyordu o meleğe nazlanarak, o melek sıfatlı, melek sıfatını taşıyan o hemşiresine şöyle nazlanarak sesleniyordu. Ey benim canım, ey benim kalbim, ey benim ruhum, ey zin, ey gözlerimin nuru seninle görebildiğim kimse, ey hemşehrim, ey yani benimle sevinen ve benimle kederlenen, üzüntüye giren, her an benimle beraber olan, etim, kemiğim, tenim ve de her vakit benim yanımda olan kız kardeşim, kanatlarım, onunla uçabildiğim kanatlarım, benim eşim, dengim, aynı yumurtadan çıktığımız
aynı yuvayı paylaştığımız, aynı kanatları edindiğimiz benim sevgili kardeşim. Ve tab'i bi tab'imin mutabık illa ku bi baktina muvafık. Sat şükri tabakti bu yabğavar yaver çavata debe vedata daver. Sat şükri tabakti bu müsa'id tala' geriyaj bu tesa'id. Bakti min eğer çizede reşhat ev kısmete bu müzede hoşhat. Ey ku tab'i ve tab'i min mutabık illa ku bu bakti muvafık bakti min reşa bakti te hoşa. Sat şükri te bakti bu yaver sat şükür ku bakti te biye havale te biye dosti te çavat edbe vedata daver te çavat be Khuda Teala velidayete. Sat şükri te bakti bu müsaad sat şükür bakti te bu havale te iştara müsaade kir. طالع جرياج بوتا صاعد طالعت سعيدات شخصات اشترت بو آریکارت وقت من اگر چیزی درش هات اگر وقت من رجی هات اف قسمت بو مزیده خوش هات قسمت من اوه جمره گلی خوش هات اف قسمت منه. Evet, zin kardeşi Siyet diye böyle sesleniyor. Ey tabiatı benim tabiatıma mutabık olan, uygun olan ancak onun talağı, onun şansı, suudu benim gibi değil. Zira o şans noktasından benden şanslıdır. Şükürler olsun, 100 kere şükürler olsun ki sen muradına erdin. Nasıl istiyorsan Cenab-ı Hak sana öyle verdi, öyle müsaade etti. Baktimin eğer çizede reşhat, eğer ne kadar benim bahtım kara bile olsa, kısmete bu mezede hoşhat, bu bizim kısmetimizdir, bu bizim şansımızdır. Çok hoşuma giden bir durumdur. Taksime gamaj bu merabu, takdiri ezel yakin ve sabu. شاهی جترا او غم جبو من تاجدین جترا او مم جبو من غم چونکه لصورت ممنه لو غم جمرا لسر غمینه غم تقسیم غم بلاج مرابط تقدیر ازل قی خود تعالی هول مساعده کریه شاهی جترا او غم جبو من تو کیف خوش با شاهی بلاش ترابن کلو کدرشی بلاش مرابن تاجدین جترا و ممج بو من بلا تاجدین اتبد بلا ممجی یمبد غم چونکه لصورت ممنه غم و مم نویسا خدا و کفدونا صورت واجی و کفن لو غم جمرا لسر غمینه لو را غم جمرا سر غمه یعنی دوام یختم سر خود دانین جغینی مغمه و کدر کل تشنای بیرامن. Taksime gaman bu merabu yani Allah'ın taksimatı, Allah'ın pay etmesi bu şekil olmuştur. Takdiri ezel yakin ve sabı Allah böyle takdir etti. Ben keder sahibi olacağım. Sen de bahtına, şansına ermiş olacaksın. Şahi jitara u gam jibumen şahi senin için, sevgi, sevin senin için olsun. Benim de üzüntüm benim payım olsun. Tacdin jitara umem jibumen tacdin senin için olsun ve mem de benim için olsun diyor. Hem çünkü gam çünkü surete memene gam ve mem ikisi birbirine çok benziyor yazılış itibariyle de lev gam jemera leser gamene onun için gam üstüne gam, keder üstüne keder. Kafayı yastığa koyduğumuzda memin ve memin tasavvuratından başka düşündüğümüz aklımıza, hayalimize gelen bir şey yoktur. Tekrar baştan sona okuyorum. Gahgahi dikir seti muhatab, evrengehe ev melek muatab, gayruhu revani kalbi zine, nura basari diyaru dine, hem şadiyu hem cefa'u hem dem, hem lahmu izamu cildu hem dem, hem şire'u hem cenahu hem ser,
هم بيضاء وهم آشيان وهم بار، وي طبعي بطبع من مطابق، إلا كوب بختنا موافق، صد شكري تبختي بويا ويور، شاوات دبي ودا تداور، صد شكري تبختي بو مساعد، طالع جريا جبو تصاعد، بختي من اگر چه زید رشاد، اب قسمت ابو مزید خوشهاد، تقسیم غمان جبو مرابو، تقدیر ازل یقین وصابو، شاهی جترا و غم جبو من، تاجدین جترا و مم جبو من، غم چن کل صورت ممنا، لو غم جمرا لسر غمنا.